Wel, dyn ni'n dal yma yn y Cylch Moch, a mae yna gystadleuaeth ar ei hanner. Mae wrthi as dipyn mae gystadleuaeth ysbynachod o dan 6 mis oed. Hugh Williams yn dal i gadw cwmni fi'n ffyddlo am hyn. A dyn ni wedi bod yn crafu pen efo Mr Mark Osler'r beirniad yw. Do, nhw eich crafu pen ar hynny, dwi'n siŵr. Nhw'n wastad iawn ydyn. Yndyn, mae yna 6 o rai safonol iawn ma'n does. Mae yna 2 ar y dde fan hyn, Hugh ac Ela. Oes, Na un gen Teifi. Un gen Teifi, 2 gen Corina Taylor a'i gŵr Jay. A un gen y Green Meadow Community Farm. A dwi'n mynd gyfer, y dyn ar barf yn y pen bellad i hwnnw, 8-18. A chi, ia. Honno edrych ydig yn fengach, neu mae'n feinach. Feinach sbinwch dydi. Ond hys, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi roed y rhifel awr i'w. Mae'n mynd i nôl yr i banna wan. Reit te, oes na wsio'r term, dwi'n gysau o roi pen ar y bloc wan. Gen 10 eiliad. Mae Teifi meddwl mae'n fo sy'n mynd i ennill. Mae Teifi reit cool o fanna. Gwyn i mod i cael llwyddiant yn barod efo'r baedd. Hugh sy'n cael ei. Hugh sy'n di mynd â hi. Hugh sy'n cael ei. Iawn, o e. I Lithfaen. I Lithfaen, ia. Mae sbynwch neu. Sbynwch neu cerad am yn gwan o dan flaen y ffens na. Mae smart, sbynwch smart hwnna. Allech chi fitach bwrdd o'r gefn hwnna. Bysach, symud y rhwyd neis dydi. Mae di roed yr ail ober. O, mae'r ail di mynd i Hugh ac Ela fe, di'r erch. O ia, oedden nhw'n bard oedden. Oedden. Oedden nhw'n bard oedden. O'r gwych iawn. A'r trydydd di mynd i Jay Taylor. Mwy o gardia coch i'r Cymru, Hugh. Mae'n wych i weld. Yn neis i weld o dydi. Chwifio'r fanner Moch Cymreig. Neis i weld o. Ar Cymru. Gwych. Diolch i ti, Hugh. Croeso.